Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nora Syikin binti Muhammad Sarap bernomor metrik C18E0231. Pada hari ini saya akan menceritakan serba sedikit berkaitan kaum pribumi, yaitu suku Surma. Baiklah, siapakah suku Surma sebenarnya dan dari mana mereka berasal? Suku Surma merupakan salah satu suku yang ada di Afrika dan mereka sama sekali tidak terpengaruh dengan modernisasi dan juga mereka masih berpegang kepada amalan tradisi yang telah dilakukan sejak dahulu lagi. Pada zaman dahulu, suku Surma hidup secara berpindah randa dan mereka telah berpindah dan mendiami kawasan pertempatan sekarang di Ethiopia kira-kira 200 tahun yang lalu, di mana suku ini telah berpindah dari kawasan barat, yaitu tanah perbatasan antara Sudan dan juga Ethiopia. Pada awal perpindahan, suku Surma telah berhijrah ke Akobo, yaitu ke arah timur dari Sungai Nil. Kemudian mereka bergerak ke dua arah, yaitu bahagian bawah Kidobo dan juga bahagian atas Kidobo, yaitu ke Gunung Soloji. Namun pada akhir 1890-an, perpindahan suku Surma telah diganggu oleh tentera dari Ethiopia dan ini telah membuatkan mereka berpindah ke daratan yang lebih tinggi, yaitu di Boma, Sudan. Namun pada masa kini, masyarakat suku Surma boleh dijumpai di kawasan sekitar Danau Tuna dan juga di lembah Omo di kawasan selatan Ethiopia. Suku Surma hidup secara berkelompok dan suku ini terbahagi kepada 3 subsuku, yaitu suku Suri, suku Mursi dan juga suku Mekan. Ketiga-tiga suku ini memiliki budaya dan tradisi yang sama. Meskipun teknologi dunia semakin tinggi, namun suku Surma dengan sengaja mengelak daripada modernisasi ini kerana mereka melakukan ini untuk menjaga tradisi yang telah diturunkan oleh nenek moyang mereka. Dari segi agama dan kepercayaan pula, suku Surma berpegang kepada kepercayaan animisme, yang mana mereka mempercayai Tuhan yang dinamakan sebagai Tumu. Suku Surma juga percaya kepada semangat seperti roh-roh dan mereka menggunakan wanita sebagai penyewa Tuhan ataupun sebagai jelmaan Tuhan. Kepercayaan ini masih kekal sehingga ke hari ini dan mereka juga mempercayai bahawa mereka boleh memanggil hujan. Kebolehan memanggil hujan hanya diturunkan melalui keturunan yang leluhur dan ia hanya diberikan kepada satu anak lelaki dalam kelompok keluarga tersebut. Dari segi budaya pula, budaya suku Surma amat unik dan menarik untuk diketahui oleh semua orang. Antaranya ialah para wanita dari suku Surma memakai aksesori yang sangat ekstrim, di mana mereka memakai piring di bawah bibir mereka. Tidak seperti para wanita pada umumnya, yaitu wanita yang memakai aksesori seperti gelang, cincin, rantai dan sebagainya. Namun suku kaum wanita Surma lebih memilih memakai piring di bawah bibir mereka sebagai tanda standar kecantikan. Piring ini umumnya diperbuat daripada tanah liat dan juga kayu dengan ukuran yang berbeza-beza di antara 4 hingga 20 cm. Para wanita suku Surma memakai aksesori ini seawal umur 15 atau 16 tahun, di mana ibu atau wanita lain dari suku Surma akan membantu memotong bahagian bibir bawah si gadis tersebut.
Wanita suku Suma harus menahan sakit semasa proses memotong bahagian bibir bawah. Jika mereka mengeluarkan ekspresi rasa sakit, maka keluarga dari si gadis tersebut akan berasa malu. Setelah luka sembuh, bahagian bawah bibir akan dimasukkan piring yang diperbuat daripada tanah liat atau kayu sebagai aksesori. Budaya tradisi ini dianggap sebagai salah satu lambang kekuatan, kecantikan dan juga harga diri bagi kaum wanita suku Suma. Mereka juga percaya bahawa semakin besar saiz piring aksesoris, maka semakin tinggi status sosial dan juga kekayaan para kaum wanita suku Suma. Dan semakin besar saiz piring, maka semakin tinggi mahar yang akan diterima oleh wanita suku Suma apabila ia berkahwin. Dan juga semakin besar saiz piring, maka semakin banyak lembu dan sapi akan diminta oleh ayah dari mahar anak perempuannya. Tradisi budaya lain yang ada pada suku Suma ini adalah anak-anak lelaki ataupun pemuda suku ini akan menconteng ataupun melukai badan mereka selepas mereka berjaya membunuh salah satu musuh dari kumpulan mereka. Dari beberapa penelitian terhadap suku ini, hal ini dilakukan agar pemuda dari suku Suma terbiasa melihat darah dan juga akan merasakan kesakitan. Dari segi ekonomi pula, suku Suma melakukan kerja-kerja penternakan terutamanya di bahagian selatan Ethiopia, dan mereka juga melakukan kerja-kerja seperti bertani. Dengan adanya video-video seperti ini, maka masyarakat akan mengetahui etnik-etnik ataupun masyarakat pribumi yang ada di dunia. Seterusnya mereka juga boleh mengetahui budaya yang diamalkan dan juga cara hidup masyarakat pribumi. Itu saja daripada saya berkaitan suku Suma, dan sekian, terima kasih.